Dezempeñu ekonomia Timor-Leste durante tinan 2025 projeta krese to'o 4.6%, kompara ho kresimentu tinan 2024 iha de'it 3%. Governadór Banku Sentrál Timor-Leste, Helder Lopes, informa, bazeia ba relatóriu ofisiál, dezempeñu ekonómiku Timor-Leste iha tinan 2025 projeta krese to'o 4.6%, kompara ho kresimentu 3% iha tinan 2024. Enkuantu ba tinan 2026, BCTL halo ona projesaun katak kresimentu ekonómiku bele to'o 5%, maibé projesaun ida-ne'e sei sujeitu ba revizaun, tanba influénsia husi xoke esternu sira, liuliu liga ho aumentu presu mina mundiál, ne'ebé mosu kauza husi konflitu iha Médiu Oriente. No relatóriu ida-ne'e lansa ho objetivu atu fó informasaun ba governu no mós ba setór privadu sira, hodi bele utiliza nu'udar baze ba diálogu atu buka solusaun ba dezafiu ekonómiku sira. Bazeia ba dadus ne'ebé iha, ekonómiku Timor-Leste iha tinan 2025, kontribuisaun husi setór privadu ba kresimentu ekonómiku sei konsidera ki'ik tebes, ho de'it 5.7%. Tuir Banku Sentrál ninia relatóriu ba ita-nia dezempeñu ekonómiku 2025 ninian, ita-nia kresimentu ekonómiku 2025 projeta sa'e ba 4.6%, kompara ho 4.3% iha 2024. Por enkuantu, projesaun ba kresimentu ekonómiku 2026 nian, ami tau 5%, maibé ida-ne'e sujeitu ba revizaun, tanba iha xoke esternu ne'ebé ke agora daudaun mosu, liuliu liga ho aumentu folin mina tanba funu iha Médiu Oriente ne'ebá. Nune'e ohin Banku Sentrál lansa relatóriu ida-ne'e atu fó informasaun ba governu, fó advokasia ba governu, no mós informasaun ne'e governu, setór privadu sira utiliza hodi halo diálogu para buka solusaun, liuliu oinsá atu halo reformas estruturais para fasilita setór privadu, hodi nune'e setór privadu ba oin bele lidera dezenvolvimentu no kresimentu ekonómiku Timor-Leste nian. Tanba Banku Sentrál fiar katak rai Timor-Leste atu la'o ba oin, em termos de ekonomia, bainhira la'o ba oin ho di'ak, bainhira setór privadu maka sustenta no kontribui maka'as ba ita-nia kresimentu ekonómiku. Por enkuantu, bazeia ba dadus dezempeñu ekonómiku 2025 ninian, setór privadu ninia kontribuisaun sei ki'ik tebetebes, nia kontribui de'it 5.7% ba kresimentu ekonómiku, maibé ne'e sa'e kompara ho tinan anteriór. Nune'e ha'u hakarak hatete katak kresimentu ekonómiku 6.4% iha 2026 ida-ne'e ne'e, tanba iha fatór fundamentál tolu. Ida maka espansaun fiskál ka iha aumentu iha despeza públika, nune'e aumentu despeza públika ne'e kontribui ba kresimentu ekonómiku. Segundu maka iha aumentu ba despeza agregadu konsumu uma-kain ninian. Ida-ne'e parsialmente kontribui mós husi despeza públika, liuliu transferénsia husi despeza públika nian ne'ebé ke osan sira-ne'e monu ba sosiedade nia liman ou ba povu nia liman, entaun uza fali hodi halo despeza ba sira-nia konsumu, nune'e kontribui ba kresimentu ekonómiku. I terseiru maka iha kontribuisaun moderada husi investimentu setór privadu ninian. Ba oin, ita espera katak setór privadu nia kontribuisaun sei aumenta, hodi nune'e ita-nia ekonomia ne'e bele sustentável iha longu prazu. No, só na tanba ohin. Situasaun ida-ne'e hatudu katak presiza iha esforsu barak liután husi governu no parseiru relevante sira, kria ambiente ne'ebé favoravel ba investimentu no dezenvolvimentu setór privadu iha nasaun laran. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post.